tutlayt i yekfan iman-is deg umaḍal. Areṭṭal yezga gar tutlayin. Ta tesnulfa, ta ur d-tesnulfa. D acu kan, ma yella nesɛa amawal, nesɛa ayen i nezmer ad t-nesseqdec di tutlayt, ulayɣer nruḥ anda nniḍen. Tagi d tamawt i d-nger mi ara nettmeslay nekkni s Imaziɣen, tutlayt-nneɣ yal ass. Nger tamawt dakken ntettu iman-nneɣ, nettruḥu nettagem-d anda nniḍen, ur d aɣ-terri tmara. Ur d aɣ-terri ara tmara acku nesɛa ayen ilaqen ad t-id-nini. Nesɛa awalen, nesɛa amawal ilaqen. Acu kan ntettu. Ay ad d-ass-a asteqsi. Iwumi ara neg ccan? I tutlayt-nneɣ neɣ i tutlayt taberranit s akken i d-nugem awal? Segmi nessuddes-d yiwen uḥric umi nga isem Sif ay aɣerbal sif. Aɣerbal ad yeg ccɣel-is ɣef tmeslayin i d-nessukkes akka n yal wa i nesɛa deg usaru neɣ i nesɛa d asarag. Ur ilaq ara ad tili tuččḥa acku zwareɣ deg iman-iw nekk s timmad-iw. Ad nẓer anda tettili tatut, ayen d-nettagem di tutlayin tiberraniyin, ayen ur nettarra ara azal i tutlayt-nneɣ, ad ken-ǧǧeɣ ihi deg uɣerbal, sif ay aɣerbal sif. N xemsa, ayen mi nezmer, ha? Et puis, mazal lxir ar zdat, teqqim da, akken profiter, ad enregistrer des émissions yid-k, ad enregistrer, c'est ça l'honneur. Ur yettruḥ ara lluɣa. C'est ça l'hommage i ilaq. La langue n baba d jeddi yettruḥ ara. Tagi d tajmilt a Buɛlam, ara k-nerr, ara k-nerr. Imi teddreḍ, din i d-tluleḍ, din i teddreḍ, tutlayt mazal-itt tserreḥ deg yiles-ik, taqbaylit tserreḥ deg yiles-ik, tecniḍ s teqbaylit. Ahan tura, yeɛni, taki i la légende. Meɛni, amedyaz i tt-id-yennan, d'ailleurs, c'est magnifique. Yif, nezmer ad nzuxx yes-sent, nezmer ad nexdem des études littéraires, l'histoire, kullec yes-sent. Ihi, amek i tt-id-yewwi umedyaz-agi? Berbère Télévision lawan-agi, azul fell-awen d aḥmayan. Amecwar-nneɣ di tmurt n Leqbayel neɣ di tedwilin i d-nessewjad Iṭij n tmurt yettkemmil. Ass-a, aql-aɣ dagi almend n wass, yeɛni, le jour d'indépendance, asmi s-taqel tmurt-nneɣ le 5 juillet. Deg Ugni Bufal, bien sûr, le devoir de mémoire, lecɣal-agi, twalim tura acu d-swejden, yeɛni, comment ils vont, amek ara fitin ass-agi, ass aɣelnaw, le jour d'indépendance. Donc, dagi, yettfehmem. Wagi d Mass vice-président de l'association Bugni Bufal. Vice-président. Monsieur Amrouche Youssef. Ass-agi, am akken teẓram, am akka d-nniɣ, c'est la fête du 5 juillet, de l'indépendance de l'Algérie. Ass-agi, nekkni nfekker-d le 5 juillet, nfekker-d imjuhad i yemmuten ɣef tmurt-agi. Donc, nxemmem ad nexdem cwiya n lḥefla, anda d-neɛreḍ les autorités, nernu, meḥsub di taddart nesɛa kra n leqdic i nexdem s taddart. S tmusni, imi d tamusni kan i s nezmer ad naẓ u ad nelḥu ɣer zdat. D iswi le musée ihi en herbe, deg yiwet n temlilit i d-yellan i warrac imecṭaḥ, et c'est encore ouvert, ticki ad awen-d-fkeɣ la date waqila alma d fin mars. I kunwi yebɣan ad truḥem, tawim arraw-nwen, ad tfarsem.